Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed. Eesti kardispordi meistrivõistluste 8-etapiline sari sai tavakohaselt alguse Tabasalu rajalt. Juba treeningsõidud ja kvalifikatsioonid näitasid, et vaatamata tujukale kevadilmale on noored kihutajad suurepärases hoos. Päris kindlasti lisas kogu üritusele kaalu lähinaabrite ja tulevikulootuste osavõtt. Üle pika aja olid kohal ka kiired rootslased. Kokku lõi tavaetapil kaasa 6 riigi võidusõitjad, selge tõestus, et meie noorte tase kannatab välja võrdluse kogu Põhja-Euroopaga ja Eestimaa kardirajad vastavad rahvusvahelistele nõuetele. Ma arvan, et eeskätt ikkagi on see, mis nüüd siia toob meie võistlejate tase. Lähiriikides on ikka hea võistlemas käia, nii ajaliselt kui rahaliselt on see märksa jõukohasem kui käia kuskil kaugemal. Aga peamine, mis sõitjad siia toob, on ikkagi meie enda kodust sõitjate tase. See aasta on väga suure tõenäosusega, kui saab valmis ülenormale plaanitav lange kardirada, siis toimuvad Eesti meistrivõistluste etapid 6 kardirajal, mis on ilmselgelt ajalooline. Mida rohkem on võistlemispaiku, seda paremini tuleb välja sõitjate tase. Nooremates klassides tundsid end kindlamalt need, kes olid kardirooli istunud juba talendid rajale sarjas. Mikroklassis jätkas valitsemist Mark Dubnitski ja kadettidel sai etapivõidu Hugo Rajamets, aga järgnevate kohtade vahed mõõdeti vaid sekunditega ja see tõotab põnevat hooaega. Üks talendid rajale sarjast tulnud poiss oli ka mikroklassi teise koha omanik Joosep Planken, kes sai napilt jagu Richard Viigisalust. Start oli halb, kaotasin 1 koha ja lõpus sain tagasi. Mis sa siis välja mõtlesid? Sõita kiiresti mööda ja vahet suurendada. Aga see esimese koha poiss läks natuke palju eest ära, jah? Jah, ta on kogu aeg terve 3 päeva kiirem olnud. Klass minitõrajale 19 võistlejat, kus poistele pakkusid konkurentsi ka 3 tüdrukut. Juba eelringid näitasid, et võitjat on väga raske, kui mitte võimatu ennustada. 4 kiiremat mahtusid vaid sekundi sisse ja selle 4 kindel liige oli kõikides sõitudes ka Carmen Kraav, kes finaalis otsustavatel ringidel siiski napilt 4. suruti. Carmen, ega see poistega võitlemine ei ole vist kerge või? Ei ole. Aga start oli sul väga hea. Ma arvan küll. Mis see sul kardispordides kõige rohkem meeldib? Et saab mööd sõita ja niimoodi. Julguses sul puudus ei tule? Ma ei usu. Lõpuks sai napi võidu kiirema ringi sõitud Oskar Männamets, kellele järgnesid Patrik Hagala ja Ken Oskar Algre. Hooaja esimene võit oli noorele võidusõitjale tõeliselt emotsionaalne hetk. Sul on praegu pisarad silmas, kas on suurest õnnest või? Jaa. Kas sa ei uskunud, et võit ära tuleb? Ei. Aga kuidas sa sealt tagant päris viimaste stardikohti pealt üldse ette ennast välja rabelisid? Ma ei tea, lihtsalt sõitsin. Kas kart jooksis ikka hästi ka? Väga hästi. Rotax junior ja seeniorklassi ühises stardis algasid sõidud rootslase Davide Reeme dirigeerimisel, aga praktiliselt sama kiired olid ka Ragnar Veerus ja Erich Küün. Eelsõitudes oli 2 võitu noppinud küll rootslane, aga viimases eelsõidus valitses omakorda Ragnar Veerus ja omad võimalused olid ka Erich Küünil. 21-ringiline finaal oli ülimalt põnev, kus esikolmikus olid seeniorklassi sõitjad, mahtudes vaid 0,3 sekundi sisse. Kogu finaali parima ringi sõitis küll Erich Küün, ometi oli tal finišilipu all alles 3. Olid küll omad võimalused, aga ma ei tea, ise lasin ennast vahepeal ära kottida ja vastased kasutasid võimalusi ära ja nii läks. Aga Rootsi poiss oli päris kibe käpp? Oli küll päris kiire. Esikolmiku äge lahing lõppes seekord rootslase Davide Reeme napi võiduga, kellele andis aga vägeva lahingu Ragnar Veerus, kes ise kohe järgmise starti kiirustas. Rootslane ise teadis juba, kus on õiged kohad katta minu vastu ja ei olnudki eriti midagi teha. Ja mul tundus, et lõpuosas sul paar võimalust oli, et mille ei julgenud riskida või? Noh, nii ja naa, ütleme, et ta teadis ka väga hästi, mis ta teeb, et kui oleks olnud reaalne oht, siis ta oleks kindlasti selle ka kõrvaldanud kohe. No aga väga hea võidusõit hooaja alguseks. Ei, seda kindlasti.
Juunioride arvesse parim oli lätlane Makusins, kellele järgnesid Johan Vain ja Karl-Markus Sei. TD2 ja Mastersi ühisestardis domineerisid meie külalised. Eestlastest mahtusid nende vahele Priit Sei ja Mihkel Vaks. Finaalis sõitsid kiirematel TD2 klassi kartidel teiste eest ära soomlane Kilbiläinen ja lätlane Budovskis. Järgmise 4 külalisvõistlejaga pidasid aga ägeda lahingu Mihkel Vaks, Priit Sei jäädes selles lahingus peale ja vaid 68 sajandikuga jäi lõpuks peale Mihkel Vaks, 3. oli Priit Sei. Ega ma seal ees väga hea ei ole tegelikult, et ma seda väga ei naudi. Priit, mis sina ütled? Ei, vastupidi just, Mihkel on väga hea selle ees ja tempo läks päris korralikuks, et hambad ristis proovisin järele olla, aga lööma ei saanud hakata veel ja et nii ta läks seekord. Lõpus läks päris põnevalt, kui need aeglasemad etteheitele. See oli natuke nats paha, et siin, aga ei kõik hea, ega me siin harrastajad ikkagi, kus meil ikka kiiret aega on. Ilm liiga ei teinud. No jah, ega ta päris õige ei ole, aga kõigile võrdne, nii et seekord sedasi. Lahingud jätkuvad. Loomulikult, absoluutselt. Klassis X30 peedi eraldarvestus samuti juunioridele ja seenioridele. Eelsõitude voorus oli kõige edukam Kaspar Korjus, kellega samasse sekundisse sõitis end veel Siim Leedma, samuti Jako Poja ja Martin Tintse, kõik siis seeniorklassi sõitjad. 21-ringiline finaal oli niinimetatud siniste domineerimine, mis tähendas, et Ike Stressingu sõitjad tahtsid noppida kolmikvõitu, aga omad plaanid olid ka Martin Tintsel. Esinelik oli tihedalt koos, aga kõige enesekindlam oli lõpuks ikkagi Kaspar Korjus. 1 sekundi sees oli trio, kus teise kohaga lõpetas Siim Leedma ja 3. oli Martin Tintse. Alguses läks hüpski hästi, et olin kiire. See hakkas tempo raugema ja teised jõudsid järgi ja siis pidin võitlema lõpuni. Siim, kuidas sinu poolt paistis? Ei, mul algus läks väga hästi, et 3. suutsin esimeseks tõusta, siis siuke 8 ringi äkki juhtisin. Siis Kaspar läks mööda, kuidagi nagu ei saanud järgi ja langesin 4. Aga suutsin võidelda viimast kurvis end teiseks ja ma arvan, et võib väga rahule jääda selle sõiduga. See on väga tore, kui 4 inimest suudavad võidu peale sõita. Tore on vaadata Eestis sellist asja, et iga päev seda ei näe. Finaali parima ringi sõitis 4. lõpetanud Jako Poja. Juuniorite parim oli selle klassi uustulnuk Rimmo Kadapik, kes edestas kõige napimalt Andres Lootust, 3. koha sai Paul Aron. Päeva naelaks oli kõige kiirem KZ2 klass, kus rajal oli 13 võistlejat. Eelsõitudes oli esialgu võidutusanud Villem Moor, aga otsustava eelsõidu võitis lõpuks hoopis Antti Rammo. Finaali 26 ringi olid tõeliselt vaatemängulised, kus liidri koht vahetus kiiremini, kui kaamera silm jälgida jõudis. Sõidu algust domineerisid kogenumad Antti Rammo ja Kairo Kivi. Selle klassi lakmuspaberiks oli väga kiire lätlane Lapins, kes seekord jäeti hoopis 6. Finaali parima ringi sõitis Antti Rammo, finišilipu all oli tema aga 7. Ütleme, sõidu alguse pool oli väga hea, selles mõttes sain vaikselt tempot teha, aga ma nägin ise aegadest, et kiirust ei ole. Ja ma arvan, et lihtsalt olime rõhkudega natuke konservatiivsed, et praegune ülikülm ilm põhjustas selle, et lihtsalt ei saanud rehvi piisavalt kiiresti soojaks ja ei suutnud seda tempot üles kruvida, mida oleks pidanud. Vahepeal tundus, et oma tahtmise saab Kairo Kivi, aga noored ja kiired Villem Moor ja Georg Kviss olid seekord sitkemad ja lõpuringidel suruti Kairo Kivi 3. Sealjuures tihedalt kannul olid tal Erik Rass ja Mario Vendla. Teise eelsõidu ma katkestasin. Esimene oli ka siuke, algus oli hoogu, aga lõpp vajus ära. Ja siin oli sama, et eks rehvi rõhuga ja selliste asjadega sai natukene üle summitud. Kogemustest väga, ma arvan, siin praegu tolku ei olnud, lihtsalt on vaja sõita ja konkurents on tihe. Mis sa oma nooremate rivaalide kohta ütled? Ei, väga tublid on. Selles mõttes, et see ei ole lihtne klass, ütleme nii. Väga tublid on. Lõpuks sai kindla 3-sekundise võidu Villem Moor, teise kohaga oli ülimalt rahul, aga selle klassi uustulnuk Georg Kviss. Alguses me proovisime nagu teiste rehvirõhkudega ja alguses tekkis mõte, et tõesti võib-olla need rehvirood ei olnud õiged, aga siiski lõpuks ma sain õigele teele.
tundub, et kui sellest esimesest nelikust nagu läbi murdsid ennast, siis oli juba kõik nagu lihtsam. Ja siis need rehvirõhud ja raamisade tuligi mängu. Mis sa selle loo ajal tahad korda saata veel siis? Selle loo ajal on siht tulla Eesti meistriks ning vaadata võib-olla Euroopas ka leida mõni hea võidusõit. Georg, uue sõitjana selles kõige kiiremas klassis suutsid ennast kohe läbi lüüa? No, kas just läbi lüüa, aga päris hästi tuli välja. Aga päev läks nagu tõusude mõõnadega ja finaalis olid juba täiesti head sõiduvees. Ja eelsõidud ei läinud just kõige paremini ja tulid tehnilised äperdused. Mis see tähendab, et hooaja alguseti ei olnud veel kõik päris joones või? Jah, et ise ei ole ka veel päris sõiduvõimeline selle pilliga ja väsimus on kerge tulema. Minu meelest selles finaalis olid just sõidu lõpusas väga terav. Ja et rõhuga läks meil hästi, et enamus hakkasid juba sõidu lõpus hakkas aeg ära kukkuma, mul hakkas sõidu lõpus alles paremaks minema. Füüsiliselt ei olnud probleeme? Oli küll, füüsiliselt oli päris suur väsimus. Ja konkurents on väga tugev, et kõik on väga väikeste vahedega ja sõidavad stabiilselt. Pikka pausi Eesti meistrivõistlustel ei tule. Juba 29. aprillil mürisevad mootorid Põltsamaal Kuningamäe kardirajal. Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed.